Is léir ó phictiúr Thomas Ryan de chéad chruinniú na Dála sollúntacht dhrámatúil na hócáide. Tá léargas maith freisin sna grianghraif a tógadh ag cruinnithe eile go gairid ina dhiaidh sin ar dháiríreacht na ndaoine a bhí i láthair, agus ar an atmaisféar sa seomra inar tionóladh an chéad pharlaimint dhaonlathach riamh in Éirinn. Tá cur síos ar gach a dúradh ag an gcéad chruinniú den Dáil ar fáil ar líne agus sa leabhar seo, Miontuairiscí na Dála, a deir gur tháinig an Dáil le chéile an chéad uair 100 bliain ó shoin anseo inniu ag a leathuair tar éis a 3, gur moladh Cathal Brugha mar Cheann Comhairle agus gurb eisean a thug an chéad óráid, a dúirt, A chairde, tá obair thábhachtach le déanamh anseo inniu, an obair is tábhachtaí a rinneadh in Éirinn ón lá a tháinig na Gaeil go hÉirinn, agus is naofa an obair í. Ní raibh ach 8 dTeachta Dála agus 20 i láthair an chéad lá. Bhí Éamon de Valera, Art Ó Gríofa agus ionadaithe eile ó Shinn Féin i bpríosún nó ar a dteitheadh, agus níor fhreagair Edward Carson, James Craig agus aondachtóirí eile an cuireadh a cuireadh chucu. Tá staidéar déanta ag an staraí Conor Mulvagh ar thionchar agus ar thábhacht bhunú na Dála i 1919 agus ó shin i leith. Lá fíorthábhachtach é sin le linn stair pholaitiúil na hÉireann. Mhol Art Ó Gríofa an smaoineamh sin i 1904 agus tar éis sin bhí an smaoineamh sin staonadh ó Westminster, parlaimint a bhunú gan chead ar an Ríogacht Aontaithe agus tar éis olltoghchán 1918 bhí an cinneadh déanta ar phobal na hÉireann. Bhí siad in ann a rá go raibh an pobal taobh thiar dóibh agus gur cruinniú daonlathachais a bhí i gceist ag an lá sin. Gnó foirmiúil a rinneadh sa Dáil ar an gcéad lá, i nGaeilge, i mBéarla agus i bhFraincis. Chuala a raibh i láthair forógra neamhspleáchais, achainí ar thíortha eile aitheantas a thabhairt do neamhspleáchas na hÉireann agus ráiteas prionsabal ginearálta. Ina dhiaidh sin thosaigh an Dáil ag bailiú airgid. 'Spáin scannán Mícheál Ó Coileáin ag glacadh le síntiúis ó bhaintrí na gceannairí a cuireadh chun báis tar éis Éirí Amach 1916 agus ó Theachtaí Dála ar nós J.J. Walsh ó Chorcaigh, Joseph McGuinness ó Longfort agus W.T. Cosgrave a toghadh i gCill Chainnigh. Tá sé an-éasca mar staraí breathnú siar ar chruinniú an Chéad Dáil agus a rá gur bunaíodh stair pholaitiúil na hÉireann ar an ócáid sin. Ach ag an am sin ní raibh an todhchaí soiléir dóibh agus ní raibh sé soiléir go mbeadh aon chruinniú eile den Dáil sin. So anois tá fhios againn gur bun an cruinniú sin 100 bhliain stair pholaitiúil na hÉireann ach ag an am ní raibh aon rud soiléir. Is i dteach i Sráid Fhearchair i mBaile Átha Cliath, ina bhfuil ceanncheathrú Chonradh na Gaeilge anois, a bhí oifigí cheannairí na Dála agus a lucht cúnta. Bhí reachtáil chúirteanna, bolscaireacht, nascadh le comhairlí baile agus contae agus feachtais toghcháin á riaradh ansin go dtí gur dhún saighdiúirí Breataineacha an foirgneamh i 1920. I mí Eanáir 1920, páirceáladh trucail mhór de chuid Arm na Breataine os comhair an tigh seo. Bhuail scata saighdiúirí isteach sa teach. Ghlac siad seilbh ar cháipéisí agus ar thaisceadáin, agus sa seomra seo bhí príomhoifig riaracháin an pháirtí, comhfhreagras ag teacht isteach agus á fhreagairt agus á seoladh ar fud na tíre le treoracha chuig gníomhaithe áitiúla. Ach tharla cuid mhaith den obair ba thábhachtaí thuas staighre ar an dara hurlár, áit a raibh oifig poiblíochta Shinn Féin agus, níos déanaí, an Roinn Airgeadais faoi chúram Mhícheáil Uí Choileáin. Rachaidh muid suas ansin anois. Rinne rialtas na Breataine an-chuid iarrachtaí Dáil Éireann a chur faoi chos agus bhíodh an-chuid ruathar á déanamh ar an tigh seo dá bharr. Tá cuntas iontach againn ó Eileen Lawless, rúnaí Mhícheáil Uí Choileáin, ar ruathar a tharla ar an dara lá déag de mhí Meán Fómhair 1919 inar bhuail an bleachtaire Neil McFeely le Mícheál Ó Coileáin ina oifig ach gur éirigh leis éalú nuair a d'fhág an bleachtaire an tseomra ar feadh cúpla nóiméad agus d'fhág sé uimhir 6 Sráid Fhearchair tríd an doras seo. Cúpla uair a chloig sarar thosaigh an chéad chruinniú den Dáil 100 bliain ó shin a tharla an t-ionsaí sa Sollachóid Bheag i gContae Thiobraid Árann a chuir tús dáiríre le Cogadh na Saoirse. Rinne Michael Ryan ón gCoiste Comórtha Áitiúil cur síos dom ar ionad an ionsaí ar bheirt phóilíní. Bhí an bheirt ag gardáil geilignít a bhí dhá iompar go dtí coiréal sa cheantar. Two county council workers with a horse and cart escorted by two policemen who were armed. And when they reached this point on the road here, commonly known as Cranitch's Field, they were confronted by the 8th IRA volunteers. Two or three of the attackers jumped onto the road over that fence. called on the convoy to halt. The policemen were asked to raise their hands. There's confusion as to whether they did or not. In any event, the two policemen were shot. Is anseo, cúpla míle ó láthair an ionsaí, atá an príomhleacht cuimhneacháin sa Tulachóid Bheag ar na daoine a bhí páirteach san ionsaí, ní ar na póilíní a maraíodh, agus cuimhneachán ar eachtra a tharla i ngan fhios agus le neamhchead ó dhuine ar bith i mBleá Cliath. Tá fhios againn ó na cáipéisí nach raibh na Teachtaí Dála sásta leis na heachtraí a tharla sa Tulachóid Bheag ar an lá sin, ach bhí orthu glacadh leis agus bhí orthu tacaíocht a thabhairt do heachtraí na fórsaí míleatacha ar an lá sin. Tar éis sin, spreagann sé an cheist an bhfuil an Aire Cosaint freagrach ar gach rud a dhéanann an IRA le linn an chogaidh agus is prionsabal an-tábhachtach é sin ó thaobh cúrsaí daonlathais de. Chuir eachtraí polaitiúla agus míleata an lae seo, 1919, tús le creimeadh chumhacht na Breataine sa chuid seo den tír. Ach is ag an gcéad chruinniú den Dáil a taispeáineadh go soiléir go raibh móramh d'ionadaithe tofa na tíre meáite ar chúrsaí na hÉireann a phlé agus a réiteach in Éirinn feasta. Chuir rialtas na Breataine cosc ar Dháil Éireann faoi dheireadh 1919 agus b'éigean cruinnithe a reáchtáil faoi rún as sin amach go dtí an sos lámhaigh i 1921, sos lámhaigh a chuir deireadh le Cogadh na Saoirse. Ach ainneoin gach tubaiste a tharla ina dhiaidh sin, ba léir le himeacht aimsire gur cuireadh síol folláin neamhspleáchais agus daonlathais anseo 100 bliain go ham seo.